Kardom kar benglong pinya video kala lo RG ke main na address mate kisuting thek na bang phi alang li men ke Teronpi non an kolo bang so alam jan lo se alang li chepajan don lo mate alang chepajan don alam jan amen hai kosun son lo totang ni pinigi alang li kisuting alam jan mate a video amen hai lang iksinang totang ta video le static lo na Teronpi alang li non an chepajan alam jan mate a video amen hai ke like hen lo juji labang